Lindi, le kanpagn de vaksinasion pe demare dan bann lekol. E la, le program, nou pou, dan demin, apre-demin, nou pou donn enn program kouma nou pou koumans fer li. Li parey kouma kan nou ti koumans nou kanpagn de vaksinasion dan lekol segonder, nou ti fer li par dan bann diferan landrwa. Sa osi, li pou parey, avek le mem dispozision. Pa bliye ki bann paran, zot bizin amenn zot bann zanfan e nou bizin le konsantman de bann paran pou ki nou kapav fer sa vaksinasion. Enn apel ki zordi, mem COVID-19, li pa otan danzere ki li ti ete avan, me nou kapav atann, nou pa kone ki nou kapav atann ninport ki evantialite. Li bon ki bann zanfan zot fer zot vaksin, e sirtou sa pou amenn enn proteksion. Imazine, depi ki ena ouvertir lekol, e sa kategori zanfan la pa finn vaksine ditou, e ki kapav arive si arive nou gagn enn zanfan ki devlop, ou kone, enn form grav de lamaladi? Mo panse pena okenn paran pou anvi pran enn risk pou so zanfan, vi ki zanfan pe al lekol e ki anmemtan ki le viris, li touzour pe sirkile, li touzour dan lapopilasion. Misie Kurtan, ki lakanpagn demare set semenn, petet ki finn koz sa ti retar ki nou pe bizin demare lindi prosin. Anfet, nou ti bizin plis de kominikasion, hein. Nou pa bliye ki la nou pe koz bann zanfan ba daz, bizin donn bann kominikasion, bizin fer bann paran resevwar tou bann detay ki bizin lor sa kanpagn de vaksinasion. E osi, Minister de Ledikasion, zot fini fer zot preparasion pou ki nou kone dan bann diferan lekol kan nou pou ale, kouma nou pou ale. Alor, li demann, nou pe al dan bann lekol primer la, se nepli lekol segonder. Alor, bizin enn tipe, avek bann ti zanfan, bizin donn zot, ou kone, plis latansion, pli boukou detay, koumsa program la pou pas bien. Me enn fwa li pou lanse, li pou al. Konbien lekip ou pe mobilize, misie le minis, pou sa kanpagn? Wit lekip pou mobilize, pou al dan bann diferan lekol. Epi amezir ki bann paran, nou pou get osi, si arive bann paran pou enn sertenn tan pa'nn reysi, nou pou retourne pou repas dan bann lekol la, e sirtou pou fini fer tou, pou atenn lamazorite de bann zanfan a sa group daz la. Si nou konpran bien, bann la osi pou ena enn deziem doz. Wi, le vaksin, li fer dan de doz. Le vaksin Pfizer, pou ena, ou kone Pfizer pediatrik sa, li spesifik sa. E kan nou resevwar set donasion britanik, li ena so premie ek deziem doz tou. Alor, deza, nou bann dernie rezilta sequencing, le BA4, li bel e bien prezan. Li prezan dan bann ka inporte. Me sa ve dir ki, dousman, dousman, li pou prezan dan bann ka lokal. Nou pena pou sorti de la. Li BA1, li deza inn koumans diminie, BA2 inn ogmante boukou parski li pli kontaziez. Epi la, biento, nou pou trouv BA4. Sa kout la, li pou pran le desi de lezot BA. Konbien ka spesifikman nou ena? Trwa ka, si mo pa tronpe, nou ena trwa ka. Me mo panse dan bann rezilta apre, pli tar, ki pou vini, nou pou gagn boukou plis ka, e mem, ikonpri dan lapopilasion lokal. Ou ti pe dir li lasemenn dernier, zour lazourne dezinfirmie, ki li pou vini, bien evidaman, avek le rezilta de sekansaz, nou finn gagn trwa ka. Ou pa panse ki nou bizin petet remet nou bann restriksion lor bann vwayazer ki nou ti ena oparavan a laeropor, redemann zot petet bann tes ki nou ti pe demande? Non, pa ditou. Normalman, li pa pou, ou kone, li pa pou sanz nanye mintnan, hein. Kan le viris, li pou rantre, li pou rantre, ou nepli pou kapav anpes viris la rantre. Me ou pou fer bann tes, se seki nou pe deza fer, hein, bann protokol ki deza egzistan. Me lavaksinasion, se pli inportan. Lavaksinasion e sirtou le mezir baryer ki nou deza ena a Moris, ki li boukou pli inportan ki, ou kone, koumans met bann tes e tou. Hein, le tes, se plis ki apre ki ou'nn kontrakte viris, ou fer enn tes, ou pozitif, me avan ki ou kontrakte viris la, se ki ou fer ou vaksin epi ou protez ou. Li pou plis dan le kad de sirtou sa faz ki nou pa kone ki ena pedan. Li pli bon nou fer sa koumsa.